Ay, ay. Azul, azul d aḥmayan fell-awen. Azul, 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 azul. Azul. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, ay ɛeddu usigna fell-i. Ferḥeɣ yecreq yiṭij-iw, ay ɛeddu usigna fell-i. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni, udem-is iban-d am lemri. Ferḥeɣ yeṣfa-d igenni, udem-is iban-d am lemri. Ay fkiɣ-as lebɣi i wul-iw, ar yir abrid yewwi. Yessexreb-iyi ddunit-iw, iḍewwer-d udem-is fell-i. Yessexreb-iyi ddunit-iw, iḍewwer-d udem-is fell-i. Ad leḥḥuɣ sɛiɣ nniya. Yekkes ufrag n lxiq. Ul-iw ar medden yeṣfa. Ul-iw ar medden yeṣfa. Rriɣ lḥedd i yiles-iw, rriɣ lḥedd i yiles-iw. Ziɣen kulci d tiḥila, ziɣen kulci d tiḥila, mi d-ukiɣ lliɣ-d allen-iw. Ay ɛuhed wudem-iw taḍsa, yak ay yura deg yiri-w. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧeg lferḥ-iw. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧeg lferḥ-iw. Ay ttṛaǧuɣ ad d-yerr tili, yan wa ilummeɣ d iman-iw. Am lmal nehṛen-iyi, glan ula s nnṣib-iw. Yes, ami d-ggriɣ weḥd-i, d aqbayli, ya lmut ɣas ddem leɛmer-iw. Ya lmut ɣas ddem leɛmer-iw. Abbuh akken tettɣaḍeḍ, ay aḥeccad ur neṣfiḍ, thenniḍ ur tettwalqmeḍ, siwa aḍu deg yettṣeffiḍ. Ur teɣriḍ, ur tesɣareḍ, ur tefhimeḍ, ur tẓerreḍ, tḍemɛeḍ di Rebbi ad k-ixtir. Lemmer s wenyir i tkerzeḍ, neɣ s wegecrar i tzerɛeḍ, tili yemɣi-d kul lxir. Iḥu, axxam iqewqaw. Allez, on passe. Ad nebɣa ad nexdem akka un petit live, nqeṣṣer yid-wen. Azul fell-awen, Nidir Uɣanm, azul, Ḥusin Mihadi, azul d aḥmayan akk fell-awen, ameqqran Ayt Sliman, wellah ma nesɛa lxaṭer i leɣna, ma nesɛa lxaṭer i ucḍeḥ, ma nesɛa lxaṭer i uqeṣṣer d teḍsa. Ad nesɛa lxaṭer juste, on est triste pour beaucoup de choses. Xaṭer mačči yiwet temsalt i yuɣen tamurt taqbaylit, mačči yiwen uɛeqqa i ilaq ad d-nesfi di tmurt taqbaylit, mačči yiwet lmeḥna i yeṭṭfen, i ileḥḥun di tmurt taqbaylit. Ass-agi, ma yehwa-yawen, ad nɛeddi ar yiwen usuji, ahat aṭas n Leqbayel i t-iḥeqren, aṭas n Leqbayel i t-ittwalin d ulac, mais d win d ddeɛwessu tameqqraḥant, d lehlak ameqqraḥan i tmurt taqbaylit. Tura, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ma yella tebɣam tamurt taqbaylit ad tuɣal ar imawlan-is, ma tebɣam tamurt taqbaylit ad tdafɛem fell-as, ad tkafḥem fell-as, ma tebɣam ad testixrem i xawa xawa-agi, ma tebɣam ad tilim d lɛibad, akken llan akk lɛibad ttkafaḥen, sɛan les frontières, ssnen lḥerma am lejdud-nneɣ, lḥerma n wemnar, lḥerma n tlisa. Mi ara waliɣ akka, ulac wi yettnaɣen i ddunit ɣef tlisa am Leqbayel. Mi ara waliɣ akka, ulac wi iserrḥen tilisa di ddunit am Yeqbayliyen. Xaṭer ay atmaten, tilisa mačči deg wayla-k kan ay Aqbayli i tella. Tilisa llant akk di tmurt taqbaylit, mačči i tlisa-inek kan n wexxam-ik, ad tuɣaleḍ d tin n Ǧeḥḥa, Asmi tekker tmes, tenna-yas ad texḍu taddart-iw. Asmi d-tewweḍ s axxam-is, tenna-yas ad texḍu aqerruy-iw. Daɣ netta, nekni, tilisa, tilisa ilaq mačči deg wayla-k kan i keččini. Tilisa tmurt taqbaylit akk. Ilaq ad teẓreḍ anwa i d aɛdaw-ik, ansi uɣalent les frontières-inek, u ad twaliḍ anwa d-ikeččmen ar war akal-ik. Akal-ik mačči livret foncier-nni kan n Ḥmed Aberkan, neɣ d leɛqed-nni kan n Ḥmed Aberkan i d tilisa-inu. Tilisa-inu d tamurt-iw akk taqbaylit, anda ttɣiman warraw-iw, anda ttɣimant yessi, anda ttɣiman lǧiran-iw, anda ttɣiman ṣḥab taddart-iw, anda ttɣiman akk warrac n taddart-iw, warrac n tmurt-iw taqbaylit. D tagi umi qqaren medden tilisa. Faṭima, azul fell-am a weltma. Azul a Faṭima, azul d aḥmayan. Aql-akem-id ar Ḥmed Aberkan. D aya kan i nezmer ad m-d-nini. Azul fell-ak, Maydifa Furǧa, azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Anwa nniḍen tura? Voilà, azul fell-awen akk, wigi akka i d-ittruḥun diɣ ad walin. Musa Ḥeddad, k-iqqar ma ça va? Ça va a yemma, aql-aɣ xir-k ahat. Yezmer iffeɣ-k. Yezmer ttiliɣ xir-k, bien sûr. Ḥeddad Musa si Buzgan. Ah, d'accord, azul fell-ak. Azul a yizem aberkan. Wellah ma d izem, aḥeqq Rebbi ar d amcic. Wellah ar d amcic, d amcic ameqqraḥen. At Jennad, azul fell-awen, Sambilak azul, azul d aḥmayan. Donc, nebɣa kan ad nkemmel ɣef yiwet n lḥaǧa, d asuji, akk ahat i tettwalim ara, neɣ tsetḥim ad d-tneṭqem, neɣ tettagadem, ur ẓriɣ ara acu. Iɛerbuben-agi i ɣ-d-ttawin ar wasif, umi ttaken akka l'autorisation, parce que ad d-truḥeḍ ad tzedɣeḍ deg wabɛaḍ imekwan, ilaq-ak l'autorisation. Alors, iɛerbuben-agi n wasif, ad twaliɣ di Lwad Ɛisi, Itunsiyen, ad twaliɣ di Cɛayeb, diɣ llan iɛerbuben ṭṭfen akal rrif n wasif, ad twaliɣ i Cɛufa, iɛerbuben ṭṭfen akal deg wat wasif, ad twaliḍ aṭas diɣen takit i ibennun akk, inaten ixxamen deg Bujḍar, zedɣen akk rrif n wasif, ttserriḥen-asen, ttaken-asen l'autorisation. Wa wen-d-iniɣ, aɛrab-nni n wasif n Cɛufa, par exemple, neɣ aɛrab-nni yellan di Lwad Ɛisi, atan kksen-ten tura, fkan-asen ixxamen di Wad Fali, ḥudd aḥunu fell-awen, ay Izzayriyen, ay Iqbayliyen, au lieu axxam, les bâtiments n tfellaḥt, akal n tfellaḥt, tebnam deg-s les bâtiments, bac ad zedɣen iɛerbuben, atan fkan-asen akk ixxamen deg Wad Fali, anda akka bennun lestad-agi n JSK, bac azekka, ma tebɣiḍ taqerɛet n waman, nuna ak-d-izenzen ibeccan, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ atiki, nuna ak-t-id-izenzen. Alors, ttaken-asen akk les points stratégiques-nni i yiɛerbuben, Izzayriyen-agi iṭeḥḥanen. Wa s ufus n Iqbayliyen, bien sûr. Tɛemmdem ay Iqbayliyen. Init-iyi-d tura yiwet lḥaǧa, nekk ad ɛeggḍeɣ i wat Micli, i wat Larebɛa, les célibataires ur nesɛi ara anda ara zedɣen, bac akken ad sen-fken ixxamen, ad d-ruḥen tura Lwad Ɛisi, ad ṭṭfen akk 200 mètres carrés anda akken llan iɛerbuben-nni, ad twalim ma ten-ǧǧen. Yiwwas ara tesbeddeḍ lḥiḍ n lparpin neɣ axxam n Bujḍar, ad ruḥen ad k-t-hudden parce que kečč d aqbayli. Mi iɛerbuben-agi xeddmen-asen akka exprès. Tura, ahan wwin ixxamen di Wad Fali. Anwa ara ten-yaɣen yixxamen-agi fell-asen? D Iqbayliyen, s iṣurdiyen n Leqbayel. Ad d-uɣalen alamma d Lwad Ɛisi ad zedɣen, ad rǧun diɣen takit, melmi ad bnun les bâtiments, c'est-à-dire terfihen s yis-neɣ. Imagine-toi, ad ak-zenzen axxam 700 melyun neɣ s umelyar. Ad d-iruḥ ar uxxam n Bujḍar-nni, 6 melyar-nni, ad ittɛerri, yesɛa tous les moyens, twaliḍ, ayennat, parabole, Mercedes, daxel n uxxam n Bujḍar. Akka i xeddmen. Ruḥ tura akk anda zedɣen yiɛerbuben-agi, ad tafeḍ axxam lparpin, parce que ur sɛin ara laṣel wigi. Acuɣer? Acuɣer i tettagad ddewla? Ẓran belli aqbayli lukan ad iruḥ ar Lwad Ɛisi, d acu ara yexdem akk i d ass amezwaru? Ad ibnu taxxamt. Après ad ixdem les toilettes. Après ad ixdem la douche. Après ad ixdem lkuri. Après ad iḍali. Ad ixdem premier étage. Ad d-yesɛu arraw-is. Ad rnun. Ad ibnu akka, alamma mi yemmut netta, mazal arraw-is ad bnun. Ad yuɣal wakal-nni ines. Alors amek ara ddewla, meskin twala d aqbayli i iruḥen ad iṭṭef tamersunt n wakal, tel qu'il soit meskin, xas pauvre, ur yesɛi ara même pas anda ara yerr, ilaq ad terǧuḍ ddewla ad k-d-tefk. Meɛna ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad teskwatiḍ amersun n wakal, mi aɛerbub ttserriḥen-asen. Ttserriḥen-asen, ayɣer? Parce que nutni mačči d laṣel. Ur bennun ara, ur ixeddem les toilettes, ur ixeddem, ad ixdem axxam iḥel yiwen, Mercedes, ad iruḥ ad yettdragi, ad yettɛerri, ad ikessel, mi s-d-fkan axxam ad t-yawi ad t-yezzenz, ad d-yuɣal alamma d dinna, ad isett iṣurdiyen llan, ad yettxelliṣ, y a pas de souci. Yeɛni, init-iyi-d tura kunwi a Leqbayel, acuɣer i tqebblem akk tigi? Ayen ur nettili ara d irgazen, yiwwas ad d-nṣubb ar ɣur-sen, ad d-nṣubb dɣa Lwad Ɛisi-agi, anda akka yella une parcelle, ack-itt. Ad d-truḥem ad tt-tebnum kunwi, ay at Micli, ay at Larebɛa, ad tṣubbem ad tt-tebnum kunwi. Ad txedmem dinna le stade lhand, neɣ le stade lvoli, neɣ acu ara txedmem dinna, xaṭer amkan-nni d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Atan sur la route nationale, yesɛa anda ḥebbsen les bus, yesɛa kullec. Amkan yelha d lḥaǧa. Ayen ur t-nxeddem ara une grande surface. Nexdem d commerce i ṣḥab Micli neɣ i ṣḥab Larebɛa, ad t-fken, ad t-ferqen, ad xedmen tiḥuna dinna, ad xedmen d amarci, ad nettruḥ ad d-nettawi lxeḍra dinna. Et pourquoi pas? Ayen iɛerbuben, xas nekni xaṭi. Ad ẓren belli nettwasteɛmer, ad ẓren belli nekni s Leqbayel, déjà n waygar-aneɣ ur nesɛi ara nnif, n waygar-aneɣ ur nettneḥcam ara, n waygar-aneɣ d acu nesɛa? Nesɛa rregmat di Facebook, nesɛa les faux profils, nesɛa nettɛassa wa nergem, d ayen nessen, agi ɣ-sḥefḍen d'ailleurs. Nutni sḥefḍen-aɣ rregmat, axaṭer nniɣ-awen-d déjà, nɛel ddin s taɛrabt, iḥreq ddin s taɛrabt, aṭeyyeḥ s taɛrabt. Ur nesɛi ara nekni s teqbaylit rregmat. Ha-t-an d acu neḥfeḍ, acu ɣ-ttawin Leqbayel, ali xawa xawist, acu ɣ-ttawin ar iɛerbuben. Tura, deg wasmi d-cfiɣ nekkini aɛerbuben-agi n Lwad Ɛisi, n Cɛufa neɣ ayennat. Bon, Cɛayeb cukkeɣ ur sen-ttaken ara ixxamen. Atan ǧǧan-ten bnan, c'est bon. Cɛufa, fkan-asen ixxamen di Friḥa, mais mazal ṭṭfen toujours di Cɛufa. U yerna, trisiti baṭel. Anwa tt-yettxelliṣen trisiti-nsen? Ad kunwi a Leqbayel. Aman baṭel, ruḥen flan atiyu n waman, ttɛemmiren, skecmen aman s axxam baṭel. Kečč ay Aqbayli, ma ur txellṣeḍ ara la facture n trisiti, ad d-iberz Uqbayli ad k-yekkes trisiti. Ayen ur yettruḥ ara ar Waɛraben-nni n Cɛufa, ayen ur yettruḥ ara ar Waɛraben-nni la Soummam, ayen ur yettruḥ ara kra n wanda llan iɛerbuben, ayen ur ttruḥun ara ad relever les compteurs-nsen, ayen ur ttruḥun ara ad xedmen les quittances n lgaz, ha? Widak d Aɛraben. Widak d tmurt, nekni mačči d tmurt. Safi, amek i ilaq ad nexdem ay atmaten? Est-ce que ilaq ad nemɛawan waygar-aneɣ neɣ ala? Est-ce que ilaq ad nexdem ciṭuḥ ddunit-nneɣ neɣ ala? Ah? La Soummam aussi, rrif n wasif llan. Llan di la Soummam. Llan anda yella wasif llan. Yerna d acu d ccɣel-nsen, d acu d lxedma-nsen, ttceggiɛen-aɣ-ten-id i takerḍa, i uɛerri. D ayagi umi ɣ-ten-id-ceggɛen. Umbeɛd ad sen-fken ixxamen, bac ad nxedem ccetla, ccetla iɛerbuben. U ttaɣen tilawin tiqbayliyin diɣen, ta, ad sɛun ccetla, yir ccetla. C'est ça le comble. Sɛan les Mercedes, sɛan kullec, kullec d aɛerri. Acu tqeblem akk annect-agi? Meɛna tidet nekni ur tt-nḥemmel ara, tidet ur tt-nebɣi ara. Donc iɛerbuben-agi n wasif, ilaq ad sen-id-naf la solution ay Iqbayliyen. Ur ttraǧut ara lmir, ur ttraǧut ara lkumiti n taddart, iqezzaben, les indicateurs, ad wen-d-fken la solution. D kunwi a les jeunes tura, c'est le moment ou jamais. Ilaq ad sen-id-naf la solution i wannect-agi. Ahan tura i Lwad Ɛisi fkan-asen ixxamen, fkan-asen les bâtiments, uqbel ad d-uɣalen, ilaq ad truḥem ad d-tfergem. Ad tṣubbem i Larebɛa, ad tṣubbem akk ad tfergem, ad d-tawim ageryaj, ad tfergem la parcelle n tira-nni, bac ur ttuɣalen ad d-kecmen ar din, ad s-teṭṭfem kunwi, ad s-txedmem d amarci lxeḍra, neɣ ad s-txedmem akka xeddmen, akka xeddmen nutni, anda ruḥen. Anda ruḥen ad bnun, ad znuzun lxeḍra. Tuɛḍer, aynat-nni, iɛerbuben-nni n Cɛayeb, Mbeɛd ṭṭfen akk imekwan znuzun lxeḍra. Mi truḥeḍ ad d-taɣeḍ lxeḍra, i d-ihedder s taɛrabt. Aṣḥab ccɛer iban-d akka tellam kunwi. Pourtant, normalement, d kunwi ara ixemmen lxeḍra. Mačči d iɛerbuben. Nekkini ttwaliɣ-ten dinna, ma tṣubbeḍ i tbuqart, arma entre Ccɛayeb tabuqart, ṭṭfen akk imekwan dinna, i lmir, anda yella lmir-agi, meqleɛ ara ten-iqurɛen. C'est interdit. Neɣ ad txellṣeḍ, tu payes. Tu payes, tu payes, tu ne squattes pas, tu n'as pas le droit de squatter tamurt taqbaylit ma ur txellṣeḍ ara. Tamurt taqbaylit-agi, c'est pas un bordel. Mačči win yeddan ad d-ikcem. Ula d lbordel ttxelliṣen mi ara kecmen. Nekni, on est pire que le bordel. N'importe qui aɣ-iḥkem, n'importe qui ad d-ikcem ad yerr aqejjar-is. Aǧadarmi aɛrab ixemm akken i s-yeɛǧeb deg-neɣ. Apulis aɛrab ixemm akken i s-yeɛǧeb deg-neɣ. Ccix lǧameɛ aɛrab ixemm akken i s-yeɛǧeb deg-neɣ. I kunwi ay Iqbayliyen, d acu-ken kunwi? Est-ce que d la race? Neɣ vous êtes de la pourriture. Vous êtes quoi, ay Iqbayliyen? Tesɛam nnif neɣ ur tesɛim ara? Tesɛam nnif n tmurt-nwen? Tesɛam tirrugza neɣ ur tesɛim ara? Alamma d mi, alamma ar melmi? Ar melmi ara tmeyyzem ciṭuḥ? A Munir, a Munir, yemma-k attan ttawin-tt waɛraben, kečč ay d-teqqareḍ le Père Noël. Ad k-d-heddreɣ, yemma-k attan ttalin-tt waɛraben. Weltma-k attan ttalin-tt waɛraben, kečč ay d-teqqareḍ le Père Noël. Nekk ad k-ttekkseɣ isellufen, kečč ay d-tettkerriceḍ. A Munir Ḥemzawi. Ur yi-d-qqar kan d Iḥemzawi-nni Iɛeẓẓugen keččini. A ccmata, ad k-nɣen, ad k-nɣen, ad k-id-walin, ad k-nɣen wayetma-k. Parce que les Ḥemzawi me connaissent. Kul ad nhedder ɣef winna, netta i d-ihedder ɣef učamar, ačamar ur sɛiɣ, nekk d ineslem, ur sɛiɣ ara la lame. La lame d Iṛumiyen i s-id-ixedmen, axi nniɣ-awen-id. La tondeuse d Iṛumiyen, lḥal mačči ḥalal. Asmi ara d-txedmem kunwi, tineḍ-d ɣef učamar. Ay ineslem. Voilà, tura newwi-d kan asuji-agi. Newwi-d asuji-agi ɣef iɛerbuben-agi izedɣen akk deg wasif, i d-ikeččmen tamurt taqbaylit. Atan ad xeddmen kullec. Meqqran Amaziɣ, azul fell-ak. A Meqqran Amaziɣ. Lukan ad s-tiniḍ awal-agi i yemma-k, wellah ar tḥuǧǧeḍ. Imi tenniḍ, imi tennam ay atmaten. Ibubhir diɣ yeččur, susem kan. Imi tenniḍ ay atmaten, tura ma yella nettsusum, ad ɣ-tterkaḍen, ad ttwalin acu ɣ-xeddmen. Ahan kecmen-tt-id, kecmen-tt-id s tefdent. Skerhen lḥayat-nneɣ. Ur s-ǧǧin ara i tmurt taqbaylit. Ur s-ǧǧin ara i tmurt taqbaylit ayen yessefraḥen. Ur s-ǧǧin ara ayen yessefraḥen. Ur s-ǧǧin ara akk amek ara d-tali tmurt taqbaylit. U ddeɛwessu d kunwi ad tt-yawin ay Iqbayliyen. Wellah ar d kunwi ara yawin ddeɛwessu tameqqraḥant i tmurt taqbaylit, yerna ttwali. Ḥadret ad s-teqqarem ur tettawim ara ddeɛwessu. Ad tawim ddeɛwessu i tmurt taqbaylit. Voilà, d ayen kan i nezmer ad d-nini, juste un petit live. Ad wen-d-rnuɣ diɣen takit, ruḥet à la page YouTube. Win yebɣan ad iwali live-agi d une deuxième fois, ad iruḥ à la page YouTube Aberkan Ḥmed officiel. Ad t-iwali. Win ur nessin ara amek ara yekcem ar YouTube, ad iruḥ ar winat, ad iruḥ à la page-nni Azul d Aḥmayan, ad yaf la vidéo, ad s-itekki yiwen ubrid, ad s-d-ffɣen trois points d icebḥanen ifeksan, trois points d iberkanen ifessawen, ad iruḥ ar les trois points-nni iberkanen, ad sen-itekki, ad s-d-iffeɣ YouTube, s waddan ad s-d-iffeɣ YouTube, ad s-d-ffɣen aṭas, inahen Messenger, akk wacu ad s-d-iffɣen, ad iruḥ ar dinna YouTube. Ad iruḥ anda akken iwali YouTube, ad ikcem ar din, ad yaf la vidéo, ad yaf la page n Ḥmed Aberkan, ad yabuni, ad nexdem deg-s les lives, ad nili à l'aise, parce que tagi atan ttsignaline-aɣ les pages-agi, enfin, les Facebook-agi ttsignaline. En plus, nniɣ-awen-id, ttwakreɣ di 350 vidéos, bac akken ad t-id-récupériɣ, ilaq ad xedmeɣ la page, enfin, la chaîne YouTube-agi, S la chaîne YouTube-agi zemreɣ ad récupériɣ les vidéos-inu. Tagi d yiwet. Tis snat, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Nniɣ-awen-id niqal ad xedmeɣ un direct di la page-nni moins de 40 ans. Mais atan ziɣ ur ssawḍeɣ ara 1000 abonnés. Ilaq ad ssiwḍeɣ 1000 abonnés bac akkenni ad zemreɣ ad xedmeɣ. Akka i d-nnan, ur ssineɣ ara ccɣel-agi. Finalement, ziɣ takit, ilaq alamma ssawḍeɣ 1000 abonnés bac akken i zemreɣ ad wen-d-xedmeɣ les lives neɣ les directs di la page, di la chaîne YouTube. Voilà. Donc abonnez, abonnez la chaîne YouTube Ḥmed Aberkan, neɣ Aberkan Ḥmed officiel. Ma yella ur tezmirem ara ad tabunim, nniɣ-awen-id ad tkecmem ar Azul d Aḥmayan, ad tafeḍ la vidéo-inu, ad s-tekkiḍ i yiwen ubrid, ad s-tekkiḍ fell-as yiwen ubrid, ad k-d-ffɣen trois points ifsawen, ad k-d-ffɣen trois points d icebḥanen, ruḥ ar iberkan-nni tekki-yas, ad k-d-imarki dinna ouverture dans YouTube, neɣ rentrer dans YouTube, ça dépend acu ad k-d-iffɣen. Tekki-yas, anda twalaḍ YouTube-nni, tekki-yas ar winna, kliki ar din, ad tkecmeḍ ar din, ad tkecmeḍ ar winna, la chaîne YouTube-inu, tabuniḍ, c'est plus simple aussi. Voilà. Donc, ad nuɣal kan ar ccɣel-agi, ay atmaten, bezzaf fell-aneɣ i nessusem i Iɛerbuben-agi, atna da sen-ttaken ixxamen, en plus d la mafia tameqqrant, ukan tettwalim ayen xeddmen, parce que wigi lwadaɛ-is d Itunsiyen, wwin-ten-id, cfiɣ asmi i ten-id-yewwi Bumedyen, bac akken i ɣ-yarabbizi, nekkni nugi ad ten-id-nessekcem ar ɣur-neɣ, nugi ad ten-id-nqerreb, mais d la mafia, ad d-tɛeddiḍ, ad k-id-wten, ad k-rẓen apare-brise, ad k-id-wten s yiẓra deg ubrid, bac ad k-ɛerrin, ad k-id-wten s tmellalin, donc ma txedmeḍ les essuie-glaces, dɣa d ayen ur tettwaliḍ ara akk, rien du tout, obligé ad tḥebseḍ, ad d-ruḥen ad k-wten, ad k-ɛerrin, acḥal n teḥdayin neɣ ɛerran dinna, donc ay atmaten, ilaq le plus vite possible, amkan-inna lwadaɛ-is yessexlaɛen, yessewḥacen, attan l'université dinna, d'ailleurs, l'université n teḥdayin, ad tettwalim akk iɛerbuben akk yellan dinna, nutni i yeṭṭfen akk imekwan, nutni akk i yettqeṭṭiɛen i tlawin, nutni akken i qqaren, wid i igezzmen iberdan, akken i s-yeqqar Lmulud Zeddak, nutni i igezzmen iberdan, d nutni i yettɛerrin dinna, ilaq le plus vite possible, ay at Micli, ay at Larebɛa, les jeunes, vous êtes des jeunes, ruḥet-d. Ruḥet-d, normalement, ulac wa ken-issufɣen syenna. Ulac wa ken-issufɣen syenna, parce que amek aɛerbub teǧǧiḍ 2 ans, 3 ans, 5, dinna, kemmi d aqbayli, ad d-truḥeḍ ay tqaqreḍ, ruḥet akk ula d kenwi, ṭṭfet akk imekwan dinna, ṭṭfet, kul yiwen ad iṭṭef, ferqet akk des morceaux de terrain, bnut akk ula d kenwi, xedmet iberraken dinna, tzedɣem. Tu es jeune célibataire, ruḥ ad tzedɣeḍ. Ruḥ a gma ad tzedɣeḍ. Ruḥ ad tzedɣeḍ, ṭixer-d i uxxam-ik, ṭixer-d deg uxxam, eǧǧ-iten, aql-ik célibataire, ruḥ ad tzedɣeḍ dinna, ulac ccak ya. Amek nutni zedɣen, keččini tettagadeḍ, ulac ccak tweḥceḍ. Zdeɣ, a sidi, ibeccan, ruḥ ad tbecceḍ deg wasif, aql-ak tgerrzeḍ ɣef yiman-ik, aql-ak tqerrbeḍ ɣer Tizi Wezzu, transport yella, tiḥdayin ma bɣa ad tzewǧeḍ, ata d lwadaɛ-is i llant, meqqar d kečč d aqbayli, ata d dinna kan, à côté de toi, ad dragiḍ yiwet ɣef yiman-ik, ad tzewǧem, ad tebnum, ad tgerrzem. Voilà, c'est des agresseurs i yettilin dinna. Donc, ilaq, il est temps, il est temps. Bon, atan ad ɣ-ssinyalin ay atmaten, ad neḥbes live-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.